ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Ass-agi, ay aytma, بحول الله تبارك وتعالى, ad nẓer yiwen n lmewḍuɛ له الأهمية deg lmujtamaɛ-nneɣ, ay aytma. Fa wa ay aytma, asmi ara nṭal lḥal n ccabab-nneɣ, u ḥal ḍḍahira-yi f wacu ara nehder fell-as بإذن الله تبارك وتعالى, ad naf, ay aytma, عظمت به البلوى للأسف الشديد. Fa ɣiwid, ay aytma, d lwaǧeb fell-aneɣ annu ad nweɛɛi ccabab بالدرجة الأولى, li'annu d nuni i d lmeqṣud i teɛna temsalt-agi, وكذلك ad nweɛɛi imawlan, wa nweṣṣi imawlan كذلك, wakken ad weɛɛin, wa ad weṣṣin dderya-nsen, لأن كذلك هم المسؤولون عنهم, ay aytma. في كل بداية الصيف, ay aytma, يشد الرحال إلى السواحل والشواطئ من أجل الاستجمام والاستمتاع بالبحر. ولا شك أنه, ay aytma, lebḥer-agi نعمة من نعم الله عز وجل, isexxer-it-id i lɛibad-is. منها ما يأكلون فيه ما لذ وطاب، بما فيه من اللحم، وبما فيه كذلك من السفر والركوب فوقه، وبما فيه من السباحة والعوم والاستجمام، بما فيه في فصل أو في أيام الحر. ولكن, ay aytma, ad naf في كل بداية الصيف, ad naf فئة من الشباب لمسرفون حقا، وهو كل بداية الصيف إلا ونسمع غرق فلان ومات فلان غرقا، غرق فلان ومات فلان غرقا. تقريبا, ay aytma, في كل أسبوع على مستوى سواحل الوطن. Atan iɣder flan, atan immut flan iɣder. Fa lukan ad tḥufeḍ lasbab, ad tafeḍ annu lasbab deg lweqt-nni, deg acu t-iǧǧan iɣder, lebḥer ikker. Neɣ iɛum deg imukan yellan خطر عليه. Ur yessin ara ad iɛum, yerra iman-is ɣer lebḥer, فألقى بنفسه إلى التهلكة. فمن باب, ay aytma, قول الله عز وجل: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ad nesmekti ccabab-nneɣ بالدرجة الأولى الحكم المخاطرة وإلقاء النفس إلى التهلكة، وكذلك ad nawi أقوال العلماء i d-ihedren, ay aytma, deg temsalt-agi. Bac kan ɛelmet, ay aytma, أنها أرواح تزهق في كل عام. Lukan ad tṣalit الإحصائيات، في كل عام أرواح تزهق وأنفس تغرق في كل عام، وهذا ليس بالشيء الهين. Ay aytma, asmi ara nsel dderya-nneɣ, neɣ dderya n lḥuma-nneɣ, neɣ d aytmat-nneɣ, atan iɣder flan, immut flan, لا شك أنه aytma sɛan imawlan ara d-ilin tasa-nsen, yeɛni ad terɣ fell-asen. النبي صلى الله عليه وسلم، قبل هذا نذكركم بقول الله تبارك وتعالى الذي فيه الحكم العام. Yellan ur teɛni ara tamsalt n lebḥer kan. فيه الحكم العام. Anda i d-iqqar Rebbi lɛalamin: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فكل شيء أو كل أمر فيه مظنة الهلاك، ur telli d cci d ssebba i wakken truḥeḍ إلى ذلك الهلاك, aql-ik d cci i iḍurren iman-ik. فقد النبي عليه الصلاة والسلام مسألة ركوب البحر. قال عليه الصلاة والسلام: من ركب البحر حين ارتجاجه فقد مات فقد برئت منه الذمة. Win ara d-irekben lebḥer, حين ارتجاجه، شو معنى حين ارتجاجه؟ حين اضطرابه، حين هيجانه. Lebḥer ay atma mačči d lleɛba. Lebḥer mačči d lleɛba. Lebḥer isebleɛ timura. Anɛam ay atma, lebḥer isebleɛ timura, timura قرى بأكمله إلى يومنا هذا حاليا علماء wid-nni yellan مختصين في اكتشاف أو استكشاف البحور, ttafen timura إلى يومنا هذا mazal-itent deg lebḥer. فمن ركب البحر حين ارتجاجه، اضطرابه وهيجانه، فقد مات، فقد برئت منه الذمة. وفي رواية أخرى: برئت منه ذمة الله عز وجل. Wayeḍ, مسألة d acu? مسألة ركوب البحر. فالسباحة من باب أولى، فالذي يلقي جسده، win ara d-itegren iman-is ɣer lebḥer, u lebḥer ikker, lebḥer inhewwal, ويلقي بجسده الضعيف، بهذا الجسد الضعيف، yellan ur teswi ara tiqcert sufell lebḥer. فهذا مظنة للهلاك. غرق فقد برئت منه الذمة. D acu i d ssabab ay atma i yettaǧǧan ccabab-nneɣ mi ara d-iwali lebḥer inhewwal ikker, wa iruḥ ad isuṭi ad iɛum? من بين الأسباب، بل هو أول الأسباب وآخر الأسباب، الغرور والإعجاب بالنفس والثقة الزائدة المفرطة. Ad d-ilḥeq ɣer lebḥer, ad yaf lebḥer ikker inhewwal, u ad yaf akaya les familles, ccabab i yeqqimen ttferrijen. U netta ad d-ikker akaya, يغتر بنفسه، ويأخذه العجب بنفسه، والثقة الزائدة المفرطة، أنه yessen ad iɛum, u ad ikcem bac ad d-ibeyyen i lɛibad أنه nekk ssneɣ ad ɛummeɣ, u nekk ur ttaggadeɣ ara, u nekk ad ɛummeɣ. Wa d sabab من الأسباب. ولهذا lejdud-nneɣ ǧǧan-d awal. Qqaren-ak lebḥer yeddi ɣir lɛewwam. Lebḥer yettawi anagar wid akken i yettɛummun. لأنه من أسلم سلم. Qqaren-ak li xaf slek. Win i yugden ad islek. Win i yettilɛaben ur yettaggad ara, يغتر بنفسه، يأخذه العجب بنفسه. Winna إن غرق فقد برئت منه ذمة الله عز وجل. ولهذا qqaren-d العلماء في مسألة ركوب البحر، ليس مسألة السباحة، السباحة من باب أولى. Lɛebd yellan d aṣeyyaḍ, yesɛa lbabur, wa ad iɛlem lebḥer ikker, wa ad iffeɣ zi akken s lbabur, d lbabur, wa ad iffeɣ akken zi-s ikker, iɣder, برئت منه الذمة. Wacu? مسألة ركوب البحر. أما مسألة السباحة فهي من باب أولى, ur nhedder ara fell-as. نعم، بعد الأذان إن شاء الله. Nesɛa aytma جمع التبرعات لفائدة الجمعية الدينية مسجد خالد بن الوليد وضغير، والله لا يضيع أجر المحسنين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Yeqqar-d Abu Ɛamr ibn Ɛebd Lberr Nnamari Lmaliki في قول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ركب البحر أو إذا ارتج البحر أو من ركب البحر حين ارتجاجه فمات فقد برئت منه الذمة. قال: ولا خلاف بين أهل العلم أن البحر إذا ارتج لم يجز ركوبه لأحد بوجه من الوجوه في حين ارتجاجه، في حين ارتجاجه. لا يجوز ركوب البحر حين ارتجاجه، لا خلاف بين أهل العلم. Lɛulama merra qqaren-d ur iǧuz ara lɛebd ad irkeb neɣ ad iɛum deg lebḥer, من باب أولى السباحة, mi ara t-yaf ikker inhuwal, لأنه مظنة للهلاك، فإن غرق ومات فقد برئت منه ذمة الله. وقال الإمام الشوكاني رحمه الله في نيل الأوطار في هذا الحديث: والحديث يدل على جواز ركوب البحر في أوقات اضطرابه، لأنه مظنة للهلاك. وإذا شوف دائما هضر مسألة ركوب البحر ونقارن السباحة من باب أولى، لأنه مرة تقرتي مانيك تسقشور سوف البحر. شي كان معناتها ذا الجثين، معناتها تسقشور ما إلى ذا البابور، ماشي تسقشور، بالعكس. والله غيث ما غيني غيث تير ديك البحر، ما يسوى أزوح ير البحر. Ur yeswa ula d kra. ولهذا غيث ما nettweṣṣi, nettweɛɛi ccabab-nneɣ. أنه البحر-ayi d nniɛma من نعم الله عز وجل. Walakin ur k-d-yenni ara Ṛebbi, ruḥ ṭegger iman-ik ar lhalak, ṭegger iman-ik ar tahluka. Fa lwaṣiya-nneɣ i ccabab-nneɣ, lwaṣiya-nneɣ i ccabab-nneɣ. الشاب من إحدى الوجوه، ya imma ad yili شاب أعزل, ccab yellan ur izwiǧ ara, 15 n sna, 16 n sna, 17 n sna, armi d 20 sna taqriban, wigi i iɣerqen في هذا السن, lɛumur, armi d 25 sna. Mi ara truḥ tettɛumeḍ a yemma, tufiḍ lebḥer ikker, mmekti-d annu tesɛiḍ imawlan zdeffir-k. Tesɛiḍ imawlan zdeffir-k. Asmi ara sen-d-ilḥeq lexber annu tɣedreḍ, temmut tɣedreḍ, tasa-nsen ad terɣ. Mmekti-d annu llan imawlan zdeffir-k, teǧǧiḍ-d imawlan zdeffir-k. Wayakni ara teǧǧeḍ akken ṭul lɛam ḥeznen fell-ak. أما إن كان شاب متزوج, uqbel ad tḍeggreḍ iman-ik ɣer lebḥer, mmekti-d a yemma annu tesɛiḍ dderya. Mmekti-d annu a yemma tesɛiḍ tameṭṭut, tayi مسؤولية. مسؤولية. ولهذا ay aytma, سبحان الله, nniɣ-d أكثر ما يلقي الشباب إلى التهلكة الغرور والعجب بالنفس. Iḥka-yi-d aytma yiwen umater-najur, d aya deg leǧwayeh-aya n Ticci, nekk xedmeɣ d amater-najur dinna, waɛd aseggas dinna. Ini-ak, wi kadalik aytma, nnaṣiḥa ḥetta i أعوان الحماية المدنية, ilaq ad squmen s ddawr-nsen. Wigi daɣen sɛan ddawr. Mi ara tili la plage annect-ilat, wa yettxem 1 mètre, neɣ 2 mètres, neɣ din deg lebḥer am winna. D lmuḥal ad tɛawzeḍ luluf n lɛibad. Lmuḥal. Fa ddawr-nsen هو التوعية والتوجيه. Wayi ayetma iḥka-yi-tt-id شخصيا, d amaître-nageur, nniɣ-ak xedmeɣ deg leǧwayeh n Ticci yiwen lweqt, inna-k lebḥer ikkir inhewwal. Inna-k les familles merra qqiment, qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen. Nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kif ak Rebbi. Nekk qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen. Nniɣ-as wayi d lwaǧeb. Ur tettɛummuḍ ara, lebḥer ikkir ur tettɛummuḍ ara. Inna-k leḥqen-d kra les Algérois. Inna-k leḥqen-d bɣan ad ɛummen, nekk qeṭɛeɣ-asen. Qeṭɛeɣ-asen ad ɛummen. Inna-k أصروا, inna-k bɣan ad ɛummen bedreɛ. Ya weldi, ḥna ولاد باب الواد, ḥna, inna-k usan deg Bab Lwad. Ḥna ولاد باب الواد, ḥna ولاد البحر. Twalam ayetma lɣurur d acu ixeddem? Ḥna ولاد باب الواد, ḥna ولاد البحر, ya weldi, nniɣ-as lebḥer ikkir, nekk ǧǧiɣ-ten. Nekk wallahi, ar iwwi-ten lebḥer. Ar iwwi-ten lebḥer, nekk ma nezmer ad nexdem kra. Wa d acu tenwiḍ amaître-nageur-ayi? Mi ara d-yili lebḥer ikkir d idurar ad d-ikcem, zeɛma ad d-yas ad k-d-ikkes? Ula netta d lɛebd. Ula netta d lɛebd. Ma yella ixdem-d lkuraj, itegger-d iman-is, ula d netta daɣen itegger-d iman-is ar tahluka. Netta ddawr-ines التوجيه. Lebḥer ikkir ur ttɛumm ara. Ikker cwiya ur ttbeɛɛid ara. D ay ddawr-ines. Inna-k wallahi ar iwwi-ten lebḥer, ma nezmer ad nekkes-itent. Inna-k ffɣen s lqedra Rebbi, nettɛassa-ten akka deg rrif akka, kac ma ara d-itegger akka, inna-k nejbed-iten, nessufeɣ-iten s ddreɛ. Inna-k mi d-ffɣen, mi d-ffɣen, iwel-iten nnefs. S ddreɛ i d-hedren. Inna-k wallah, wallahi ar cfna lmut بين عينينا. Nniɣ-as ula d lebḥer. Ula d lebḥer. Ya weldi, lebḥer isebleɛ timura. Lebḥer ayetma mačči d lleɛb. ولهذا كذلك ayetma lukan ad neḥku akka tiqsitin i yellan akka في مسألة lebḥer-ayi, wallahi ayetma ɛajab lɛujab. Ɛajab lɛujab. ولهذا nettweṣṣi دائما ayetmaten-nneɣ: الحذر، ثم الحذر، ثم الحذر. Ḥadret ayetma iman-nwen, ḥadret ayetma dderya-nwen. Mi ara tawiḍ dderya-k ad ɛummen, tufiḍ lebḥer ikker, ur n-ttaǧǧa ara ad ɛummen. Lebḥer iwɛer. Akken tebɣuḍ tḥudreḍ, akken tebɣuḍ tɛusseḍ, izmer ad tɣefleḍ. Izmer ad tɣefleḍ. Lebḥer ayetma iwɛer. Illa yiwen ayetma, mačči d-neqqar ayetma مسؤولية. Ad kem-d-ḥkuɣ snat n teqsitin akka, wa nextem zzi-s bac kan nawi lɛibra. Akka annect-a merra d lɛibra. Yiwen ccix ayetma, deg lfatra n ṣṣayfiya akka ffɣen les vacances, iwi lilad-is akka l'excursion. Sḥabi n lycée. Iwi lqism-is akka wakken ad ruḥen ɣer lebḥer. Ruḥen ɣer lebḥer. Asmi leḥqen ufan lebḥer ikker. Lebḥer inhewwal. Ccix-nsen بطبيعة الحال, ini-asen ur tettɛummum ara. Lebḥer ikker d lmes'uliya, nekki wwiɣ-kum-d, ممنوع السباحة. Yiwen deg lilad-is iruḥ ɛla ɣefla akka-yi, ilḥeq ddar-nni, ini-as, "Ah, leḥqeɣ-d ɣer lebḥer ur ttɛummuɣ ara." Lɛeqliya-nni, leḥqeɣ ɣer tala ur ttesseɣ ara aman. Leḥqeɣ-d ɣer lebḥer ur ttɛummuɣ ara. Itegger iman-is ɛla ɣefla n ccix-is. Iwwi-t lebḥer. Ikkat, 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 ad d-iffeɣ ur izmir ara. Lebḥer ayetma, surtout mi ara d-yili ixeddem qwan les courants. Mi ara d-yili ixeddem qwan les courants, iwɛer. Iwɛer bac ad teffɣeḍ. Ikkat, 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 i wakken ad d-iffeɣ, ur izmir ara ad d-iffeɣ. Par hasard akka yiwen deg lilab-nsen dinna, d ameddakel-is, iwala-t, iruḥ iluɛa-yas-d i ccix-is. Dayen, lilab-nni iɛya. Ikkat, ikkat akka, ur izmir ara ad d-iffeɣ, ibeddu. Iẓra-t ccix-is meskin, isuṭi, s lxelɛa-nni isuṭi, i wakken ad t-d-ikkes, d lmes'uliya. Ula d ccix-nni iruḥ, iwwi-t lebḥer, ur izmir ara ad d-iffeɣ. Itbeɛ lilab yiṭen, wis sin, i wakken kac ma ara d-ikkes daɣen, iɛawed iruḥ. Itbeɛ-d lilab wis tlata, kac ma ara d-ikkes, iɛawed iruḥ. Ruḥen i rebɛa-nsen. Luɛam, الحماية المدنية إلى آخره. Ma ara d-asen ayetma أعوان الحماية المدنية. Mi ara ad afen lebḥer inehwal akken, ad lmuḥal ad d-asen ad k-d-selken. Wallah, ḥaca ma d ayen yersa lebḥer. فكم من وحيد, ay aytma, كم من واحد nesla iɣder, usan-d أعوان الحماية المدنية i wakken ad t-id-selken, ur zmiren ara ad t-id-selken, li'annu lebḥer inhewwal. Wallah, ḥaca ma d ayen yersa lebḥer, bac xufen-d lǧetta-nsen, ufan-ten-d, wissen anda i ten-ufan. Lebḥer, ay aytma, iwɛer. Lebḥer, ay aytma, iwɛer, mačči d lleɛb. Ma الإنسان mi ara yili يغتر بنفسه، يغتر بنفسه ويأخذه العجب. Aytma-k merra ggarin Staline. Ggarin Staline. Ur nettuzmir ara ad ikcem. Maɛci tleḥqeḍ-d tinna n rreǧla. للأسف الشديد, ccabab-nneɣ sɛan tayin n rreǧla-yi, rreǧla. Tella rreǧla, d ṣṣeḥ tella rreǧla, ولكن ليست في محلها. Illa rreǧla anda ara tt-tesxedmeḍ في محلها. Nesqal tirugza, sexdem-itt deg umkan-is. Mi tella tirugza n rreǧla, anda ara tt-tesxedmeḍ, ليست في محلها. Mačči deg umkan-is ara tt-tesxedmeḍ. ولهذا nettweṣṣi ccabab-nneɣ. آخر وصية ara nweṣṣi كذلك imawlan d aytmaten-nneɣ. Tayi, aytma, d nnaṣiḥa ifka-yi-tt-id yiwen umɣar, ad s-ibarek Rebbi. Imeqqranen akka-yi, wi akken i yellan jerrben, tɣerbel-iten ddunit. Yiwen wass, aytma, wwiɣ-d dderya-w akka ɣer lmeɣra, lebḥer ikker. Parce que qqimen ad laɛben kan. Yeɛna-yi-d yiwen umɣar. Iqqim ittqeṣṣir didi, ihedder didi, iččur d lḥikma merra. Imeslayen-is, lehdur-is, d lḥikma merra. Umbeɛd f lexxer, yenna-yi-d: "A mmi," yenna-yi-d, "ma d wayaki, ma d dderya-k n lwacula-yagi?" Nniɣ-as: "Ih, d dderya." Yenna-yi: "Cuf a mmi," yenna-k, "ad k-neṣḥeɣ yiwet n nnaṣiḥa. Mi ara taseḍ ɣer lebḥer, truḥeḍ ɣer lebḥer, balak ad tawiḍ dderya n wayetma-k. Balak ad tawiḍ dderya n yessetma-k. Balak ad tawiḍ dderya n lḥuma-k. Balak ad tawiḍ dderya n lɣir-ik." Nniɣ-as: "Anɛam a baba-tneɣ." Iḥka-yi-d yiwet n teqṣa teḍra ɣur-sen din deg lmeɣra. D acu-tt? Yiwen iruḥ ad yawi dderya-s ɣer lebḥer. Teḍra deg lmeɣra. Ad yawi dderya-s ɣer lebḥer. Iwala deg dderya n baba-s, dderya n yemma-s. Baba, yemma-s d axeddam meskin, ur d-istafa ara, mi ara ad iffeɣ ṣṣbeḥ, ittwellay-d leɛca. Iwala dderya n yemma-s msaken ttwaḥermen deg lebḥer, inna-yas: "Aya a wladi." D dderya-s, dderya n yemma-s, iḥseb-iten am akken d dderya-s. "Aya a wladi, ad teddum ɣer lebḥer." Iwwi-ten ɣer lebḥer. D acu d lmuṣiba, ay aytma? Dderya n yemma-s-nni ɣedren-as akken i s tlata. Asmi i d-iwella baba-sen deg lxedma, ilḥeq-as-d lexber-ayi, iɣli-d fell-as am ssiɛqa. Dderya-s ruḥen ɣer lebḥer, ur d-iwwi s lexber, ɣedren-as deg lebḥer, iɣli-d fell-as lexber-ayi am ssiɛqa. Winna i yellan, yemma-s-nni i win iwwin ɣer lebḥer akken, inna-yak lukan yufa lqaɛa teldi, lukan ikcem, indem yiwet n nndama, d acu yewwin, d acu yewwin, yewwin dderya n mmi ɣer lebḥer. Ɛla kulli ḥal, waya d lmektub, walakin ay aytma, hiya mes'uliya. Tayi d lmes'uliya. Mi ara tawiḍ même dderya-k ɣer lebḥer, ilaq ad tɛasseḍ, mes'uliya. Lebḥer ikker, ur nettaǧǧa ara ad ɛummen, mes'uliya. Lmewḍuɛ-ayi, ay aytma, iwwi-d fell-as cakk ṣṣif ad nḍekker zi-s aytmaten-nneɣ. لأنه إلقاء النفس إلى التهلكة. وكثرة الشباب, ay aytma, akken nekk ur ttɛummuɣ ara deg lebḥer i yellan zi Slimat Rnajur, nekk ad ɛummeɣ deg lebḥer i yellan vide, labud ad ssneɣ ad ɛummeɣ. D ṣṣeḥ, maɛlic. Ssibaḥa, ay aytma, من بين الأمور i llan ihtem zi ccreɛ-nneɣ. Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه acu d-iqqar? علموا أولادكم السباحة والرماية وركوب البحر. D lɛali ad iseḥfeḍ yiwen i dderya-s, ad issen ad iɛum, ad iseḥfeḍ yiwen i dderya-s, ad issen ad irkeb aɛudaw, ass-a d ass-a ad yili lǧihad, nuni deg lweqt-nsen. Deg lweqt-nsen, lǧihad yettili-d s uɛidiw. والرماية كذلك, ad iheyyi iman-is, وأعدوا ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Ssibaḥa, D lɛali ad tesseqt i dderya-k lɛum. ولكن لا تأخذك الثقة الزائدة، الثقة المفرطة, wasli nekk ssneɣ ad ɛummeɣ. Amma, lḥemdulillah, ay aytma, lḥukm winna i yemmuten deg lebḥer, من غير إفراط ولا معصية. من غير إفراط, ur issahel ara akka, qqaren matalan lebḥer ufa-t ikker, iruḥ ur teggar iman-is, ومن غير معصية. Ad iruḥ ɣer lebḥer, ad k-yini ad ruḥeɣ ad stemtɛeɣ, ad yawi tiqerɛunin, tiqerɛunin deg-s, ad k-iqqar ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ ajurni. Tagi d lmeɛṣiya. وقس، وقس، وقس على ذلك. فمن مات في البحر من غير إفراط ولا معصية يعد في منزلة الشهداء. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: الشهداء خمسة، وفي رواية: الشهداء سبعة، من بينهم الغريق. Win i iɣerqen yemmut deg lebḥer, يعتبر بمنزلة الشهداء. Asmi ara d-leḥqeɣ ay aytma tamsalt n lebḥer-ayi, tamsalt n uɣder-ayi deg lebḥer, tettas-iyi-d deg lbal-iw dayma yiwet n teḥkayt akka, ttḥibbiɣ ad tt-id-ɛawdeɣ. U nniɣ-tt-id كم من مرة, u ttḥibbiɣ ad tt-id-ɛawdeɣ. Bac kan ɛelmet ay aytma, lǧehl d acu i ixeddem. Lǧehl d aɛdaw. D aɛdaw n lɛebd. في أحد الدروس ay aytma, lliɣ xeddmeɣ أحكام الجنائز. أحكام الجنائز, leḥqeɣ-d مسألة الشهيد. Mi ara t-id-tesserdeḍ, neɣ ad t-id-tkefneḍ, neɣ ad tẓalleḍ fell-as, إلى آخره. Umbeɛd leḥqeɣ-d مسألة-ayi الشهيد الغريق، أنه ليس بنفس الشهيد i yemmuten deg أرض المعركة. Win i yemmuten deg أرض المعركة, d wayi i yewwin lḥukm-is ccahid, أنه ur t-id-tessirideḍ, ur t-id-tkefneḍ, ur t-id-tmeṭleḍ akken i yemmut. Ad t-id-tmeṭleḍ akken i iferrec d idammen, ad t-id-tmeṭleḍ akken s lhay'a-ines. Ur t-id-tessirideḍ, ur t-id-tetkeffineḍ. لأنه wayi, يوم القيامة, mi ara d-ikker, ad d-ikker akken iferrec d idammen, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: لونه لون الدم وريحه ريح المسك. Yusa-d yiwen gma-tneɣ, iseqsa-yi-d, معليش أكم طولة واحد دقيقة، لأن مسألة مهمة جدا. Yusa-d yiwen gma-tneɣ, iseqsa-yi-d. Yenna-k: "La, a ccix, ar yemmut yiwen akka ɣur-neɣ deg taddart, yemmut deg lebḥer." Yeɛni, ad kem-tt-id-ḥkuɣ akken i tt-id-yenna. Ur rennuɣ fell-as, ur ssenqaseɣ. Yenna-k: "Yemmut yiwen deg taddart-nneɣ deg lebḥer." Yenna-k: "Iɣder, iwwi-t lebḥer." Yenna-k: "Ur t-nufi ara." Yenna-k: "Mi dayen nufa-t." Yenna-k: "Mi t-nufa, yeɛni, la peau-ines dayen tettwac, ccɛer-is ukan ad t-id-teddmeḍ akka, yeɛni ad d-ikkes. Même la peau-ines, yeɛni, tettwac." Yenna-k: "Mi t-id-nawi, nruḥ ad t-nawi, ad t-nessared, ad t-nekfen." Yenna-k: "Ikker-d yiwen n lax." Ad tt-id-iniɣ akka, tsemma bac kan aɛlem. Meqsud, mefhum-itt. Ikker-d yiwen n lax. Neqqar-d tayi bimeɛna, كم من مرة neqqar-itt-id, mačči winna i yelsan aqendur, mačči winna i yellan s leḥya, iqqel d lmufti. Kul yiwen deg umkan-is. Mačči winna i yellan s uqendur, yella s leḥya, iqqel d lmufti. Kul yiwen deg umkan-is. Kul yiwen ad iseqsi imawlan-is. Ikker-d, yenna-yasen: "Xaṭi, ur tessiridem, ur tettkeffinem. Iwacu? لأنه yemmut d ccahid. Wa ccahid, yenna-d fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام, ur t-nessirid, ur t-nettkeffin." Wallahi, ay aytma, ar meṭlen-t akken, bla ma sarden-t, bla ma kefnen-t. Meṭlen-t akken. Twalam, ay aytma, lǧehl acu ixeddem? Wayi i yemmuten deg lebḥer, ليس بمعنى الشهيد أنه ur t-id-tessirideḍ, ur t-id-tettkeffineḍ. وإنما قال النبي عليه الصلاة والسلام: "فهو بمنزلة الشهيد، أي أجره كأجر الشهيد." Walakin lḥukm-ines لا يأخذ أحكام الشهيد. Ad t-id-tawiḍ, ad t-id-tessardeḍ, wa t-id-tkefneḍ, wa tẓalleḍ fell-as, bac ad truḥeḍ ad t-id-tmeṭleḍ. Walakin cuf d acu i yewwi lǧehl-ayi d ddenb. Cuf d acu yewwi deg ddenb. Yewwi ddenb annu iǧǧa gma-s ur t-ssarden, ur t-kefnen. Tayi, ay aytma, mi ara tt-leḥqeɣ mas'alatin lɣariq, smektayeɣ-itt-id daiman, ttnebbiɣ zzay-s aytmaten-nneɣ. Ɛla kulli, ay aytma, nṭewwel fell-awen mliḥ, semḥem-aɣ kan. Lmas'ala-yi daiman, lmewḍuɛ yellan muhim jiddan. Ussan-agi i yekker lebḥer akka-yi ɣer deffir akka, acḥal n waytmaten-nneɣ i iɣeḍren. Wa deg lɣaleb, wiyaken i iɣeḍren, deg lɣaleb, wiyaken i iɣeḍren, wiyaken i yessnen ad iɛummen. Wiyaken i yessnen ad iɛummen. Ttiqa mufriṭa. Aḥil wiyaken i kadalik ur yessinen ara ad iɛummen. يلقون بأنفسهم إلى التهلكة. Ad ten-irḥem Ṛebbi, iɛfu-yasen. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.